Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Chepangni chepangdong-et lapen bocherap pen lo putangte kesung keboi ahut sitame, kai dingpi ahut sitame kedo rap-etji aphanlo. Bonsitame non malom inut banghini asarmar asarpimar atum abangke amethang apiso apok-et, apenan apok-et lapen ke asomar apok-et atum aphan cheotekangsi kaprek asarmar mate kaprek asarpimar atum pen kechokarap pu Karbi Anglong sitame labangso tomon langno pina an nangjap bomtanglo. Lasonsi Bokajan Sub Division keparlopon angkang lakhai ingkoi ra hini Sarupathar MAC constituency keparlopon Deolojan Saprasing Terang arong amekar Bali Tokbi achor Bistina Ingtipi kedamtang irui aphrang pen achor lapen adonrap atum aphan chethan thepin pen hem pen barjui pen pini anta hem kechelele ajoksi ahem asor atum ke manghu prongsi dolo. La neli hem asor kedam, chu mor barani pen damji, non anta hem chevangve. Lasi nasi doma. Alanglitum asomar sitame bikrailang, alanglitum asomar sitame jo padap sitame asarpi aphan kechirisi jo padap sitame kechiru loklo, cho thekthe chun thekthe loklo, lapu anchot keleng lapunon achor abang sitame kematha kesung thektik asonsi dokoklo. Lasi nahok le dodam sitame prapjin pen hem chevangthuji, kai ateng ason ke bocherap-etji aphansi achor pen choningripon. Lapen komane abangphu bangphi aphan jongsi labangso birta along pen sangpi Bistina Ingtipi aphan thekloklo putangte nangpachinivek tha pusi achor pen choningripon. Neli chelong thekthedetlo, lasi he nahok le do tame hem chevang, neli ta osomar ta chelana thekthelo. Ke neli ta ini kamsi dam puma, osomar aphan si chelang puma, neli abangsi non abangke bidi judet ajalo, ke hem si chelang puma, hem le chedam ta, kaike mai mekri nap, ai, nasi kedo ma chevang nangpo, dan ako vang penta ajat ta nangpupelo, nangphan ta vang rerang neta osomar ta chelang un-elo, nangle ave pute pirthe neta kedoji sungkrungpo neta, nangliphan aphrang pen ateng do rap-et nang, thak rap-et nang, alam hi, no, nasi kedo ma non mat vang-o, non nini nithom pen vang-o, tame ante itum cho bocherap longpo, kai ateng kai amang itum. Nangli men koson de? Nangli men koson de? Neli men Bali Tokbi. Neli hem asor amen ke Bisna Ingtipi. Ke nanglitum arong ke? Nanglitum arong, nangli rong. Su arong ma. Nangli rong. Neli rong dak Saphasing Terang rong. De Laujan. Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame neli choningrilo. Lapu neli men ke Omphu Lekthepi. La non kekatjui achor abang ke lake neli korpo lo. Si la neli korpo apiso abang kedamtang tarik abang neli chipu thekthedetlo. Seta arni abang ke Durga Puja aphrang aphrang mor bar arni pini pen an ke hopta isi ra ni khop ne dolo. Apotsi nahok pen sitame la neli korpo achor amen abang ke Bistina Ingtipi, lahei Bistina Ingtipi aphan ladak arbung arphe nangpacheleji aphansi kadokave arat aphan sitame neli choningrilo. Lasi nahok pen sitame nanglevek nangpo, kachebohong kachingchek pu ta ave, nelitum puriar ahoi pen sitame kangchek kipu ma kitam pu ta ave. Oh, apotsi adon arap hem le damnon, puriar korte muti along pen le damnon, majirpo jirpi along pen le damnon sitame arbung abang nangchelevek nangpo, osomar bikrailang, osomar manghu ong pen ke nelitum sitame arleng kethe hiyan ta thang lam ta ave, apot api pu hanta jinso do. Pen nelitum aphan sitame alang kedam abang sitame nangchematha pen aning chirui do pen chevang nangpo, nelitum ajat ta chebohong chingchek chipu pu sitame ave po, osomar manghu prongji, osomar thang kachini ave. Ma konatsi nang kedo ma humson apai. Apot nang ne nangte akleng alam nang nangarju pen nangvangvek non, arbung nangchele non, arphe nangchele nangpo oi. Aphrang ateng, aphrang amang, itum choklem mang, chodam mang, pirthe ajat alam do sitame ilitum, itum kachipu ason ave, kachingchek ason ave, kachethan ason. Kemeji aphan, kechokji aphansi itum kaita kachethan, kaita choklem rap, chodam rap. Kopi apotsi nang, non ke pini arni ke lason nangcheplangdetlo ma. Apotsi nahok pen sitame nangvangvek non. Ajat osomar ko-an arta dolo? Osomar abang ke neli ta an pudun thekthe sitame nipo. Oh, andajat hisap le he. Akleng abang 10 bosor dopo. Laso pen ladak vang abang 6 bosor dopo, non kebi abang ningkan 4 running bomlo. Pen ke school alang kedam ta osomar alam he, osomar aphan arjulo, nangpai nasi damlo pulo, netum thek un-e pisa. School dun aphi si damla. Ke apo sitame sangti phur dam damjui. Akam asi sangti phurpo, athai ave pulote. Thengkejor lam chotlo. Apo abang ta. Ko-an pen sitame e kachebohong kachingchek sitame nelitum kadokave puri arhoi pen sitame arjunde pen ke ya. Alang kopi kapinkhat ma, kopisi kethan ma, laso atengsi em achor abang ta, la neli korpo abang ta karju keklem. Alang ning hang dingsi kecholong, kedamlong, kedolong, keklemlong ma kopi ma kehang keduksi pu jong. Keduk mang te ahok dei dukpo. Hajira thika chongdat te cholongpo, chongdat te cholong. Oi phak sitame alangsi achor aphan sitame, alang kopi ma kethansi achor ta arju. Asap ta hili le. Athe non kekat ejoi the kopine kopine lahai wrong number jap netum chinine he. Sitame phone chenamdet pen bang kachiprek dokok. Ka, nangtum hem chobot. Sape hem dobom. Non aso kachiprek angthek ketheklong abang ke la phone kenam pen. Pen ke phone kenam ta aphrang pen tame lasonji pu aphan ke neli kali he sitame phone kenam tame neli kham kheve. Amat neli tame neli pa accident amat di ma por ek hopta dokok ma laso aphi nam namdet. Amat laso phone namdet pen amat kenam pen arnisi nini pen ma lam anta preklam neliphan phone nangkor ta. Lasi neli aphrang pen apule he phone ke-ot pen neta chere tu. Lapu kali itum e inong ethang chibidun nangne puta pui pule he laso pen sudah ke di nangbong ke ingsamri. Pen ne choklem chodam ap e achor alok pen asomar pen dosi son chiplang ple lo bon. Pajal he nelitum ta. Sitame pini arni abang ke lason pule honde li he. Sitame koson ma koson ma. O nahok le do sitame hem bang vang nangpo. Kopi apot ne, kopi ason ne, la-an abang nelitum ta chininedetlo. Neli. Phre niphai 27 arni Duarbagori APHLC abitung atum pen pherangke amei kanipon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningjepon ateng ke, kedamtang MP nangkeman an sitame Karbi Anglong hini district lapen ke Dima Hasao district atum aphan ko-an ma MP atum pen keklempon nangji lapu-an abang klemponpedetlo. Lasi kevangsilang MP kilik ahut ke mesen akindet aphan engvaiponra Karbi Anglong hini district lapen Dima Hasao district arat atum akar-i ahemprek pen chenglok kesung keboi do-an sitame kepajokponji, kepajokpon thekji abangphu aphan le vote pipon la pahaipon nang puta alanglitum pen pachiniponthu. Lasi kevangsilang MP kilik ahut abang ke All Party Hills Leader Conference ameiphu J I Kathar aphan le vote piponra pahaithunang athe APHLC atum ke sorkar sitame chari longle pinlang, lasi labatai si ke alanglitum aphan langpon sinang puta alanglitum pen puthot pachiniponthu. Labangso pherangke amei along Duarbagori constituency APHLC akonchunbang Robin Rongpi, dun ameiphu Rodason Rongpi, bidisar Ayub Tokbi lapen ke Women Wing ameiphi Hunali Terangpi atum pen chenglok Duarbagori angkang along APHLC along klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi labangso pherangke amei along ardi dojot pen alanglitum pen pachinipon. Duarbagori CC abitung atum pen nelitum press meet kepha along, media korte nangchetong apot choro parpiklo. Lapen aparta nelitum la kadokave CC keja korte atum aphan, angjir atum aphan an tame, women wing lapen youth wing la kadokave aphan tame neli pen kardom pilo, kardom. Lapen aparta Duarbagori arat aphan tame kardom pilo. Lapen aparta Karbi Anglong Dima Hasao aphan tame nehin pen kardom pilo, kardom. Pini jasemet nelitum Duarbagori constituency pen APHLC press meet kehang alamthe ke lahenlo. Je non kevangji MP kilik apor nangle nangtebokbomlo. Lasi nelitum Duarbagori CC ahin pen kamathapon lahenlo. Je non kevangji MP kilik ahut koson a leadership aphansi MP chetoidun nangji ma. Lasi laso alam aphuthak nelitum Karbi Anglong arat do-an lapen NC Hills arat do-an aphan sitame kepachiniji aphansi nelitum press meet hanglo. Lasi nelitum akamatha dam lahenlo, je non kevangji MP kilik ahut ke mesen a candidate si ingvai nangji pu. Lasi mesen a candidate pulo tangte koson a candidate aphansi mesen a candidate puji ma. Laso alamthe kadokave Karbi Anglong lapen NC Hills arat aphanta itum klardak pen pachiniji pusi pini press meet hanglo. Lasi mesen a candidate pulo tangte kedamtang sitame ilitum along keklem kedam je council along punon lapen la parliament along punon, assembly along punon, keja jepinlang abang laphan nelitum chini ingtungduk. Athe la kedamtang atum an ke nelitum theklonglo, MP seta bang kethom an non an Karbi Anglong candidate klanglo pen klemlo, lahai atum bang kethom keklem kedam Nelitum chokche pin pu damde, bonta latum ta klemlo, damlo. Bonta anuttin MP ma candidate alangtum akemang thekjam. Lasi nelitum thekdam longlo je non kevangji ahut ke APHLC candidate Sir J I Kathar alangli ke inut kedamtang seme MP arpu dengpon longle pinlang. Lasi alangli keklem kedam hala bang kethom MP kekhitang atum pen alam lapen akam akacheprek nelitum thekdam long. Lasi alangli akamatha ke lahenlo je Songbidhan along ketok ke koson aron ma, halaso aron ateng pen alangli keklemji aphansi Karbi Anglong arat mate NC Hills arat la kadokave aphan tame than mum bomlo je inglong aso akhei reng nangji pulo tangte Songbidhan along ketok aron do, halaso aron ateng pensi la inglong aso arat do-an aphan tame pejok unji pu alangli kamatha do, lapen alangli le ketok lapu kali, hala det kekim ahut, halaso kekim ahut amatsi je inglong aso mate thoi aso de general lapen tribal. Halaso along ketok dokok apotsi, halaso ketok ke lahenlo ketok kejoi kali, halaso ketok ke je inglong aso atum abangke hala general ason, de tribal atum ke general atum ason ra kethek kere lapu-an ave. Laso apotsi det kekim ahut seme lason akethak do. General pulo tangte kethek kere tang lasonsi haladak kalakha pon do. Lapen tribal atum pulo tangte hala general atum pen thekthe muchot pu. Lasi thekthe muchot atum aphan sitame kepathekji aphan pusi isi aron kaselam do. Lasi laso aron ateng pensi alangli Sir J I Kathar ke keklemji aphan Karbi Anglong lapen NC Hills lapu-an chot ta kali, kaprek kaprek adet aphan sitame pachethanglo je lake Sixth Schedule. Lasi tribal atum ke Sixth Schedule pen ajoksi jokji. Laso alam kamatha pen ajoksi hala bang kethom MP lahai alam ningje je lahai akam klemkle sitame alangli ke laso akam keklemji aphansi alangli mathasi kadokave Karbi Anglong NC Hills arat aphan ta pachethang bomlo. Lasi nelitum Duarbagori ahin pen tame mathadunlo je choningridunlo je kadokave Congress punon, BJP punon, je kaprek independent punon, kaprek kaprek a-party punon. Lasi je J I Kathar keklem kedam ponji alangli akamatha dam ke lalo je kadokave Karbi akhei mate Inglongso akhei jok nangji pu. Lasi ladak Congress along tame Karbi do, BJP along ta do, lapen independent pen ta do, lapen AAP along sita do, lapen prekjam prekjam independent along sita do. Bonta neli alanglitum aphan kachoningriji ke lahenlo. Non kevangji a-MP ahut abangke la kadokave sitame Karbi akhei aphan matha ra Congress pen danglok, lapen BJP, la kadokave sitame Inglong aso do-an pulo tangte je J I Kathar aphan le ilitum chetoidun nang ma pusi nelitum Duarbagori APHLC committee pen ke choningri pon. Lahenlo non kevangji ilitum leadership aphan mesen pen ilitum pehaidunlo pulo tangte ilitum ajakong, je Sixth Schedule ajakong pulo tangte kadokave ta chini, longle ahin alam ilitum chematha damlo nang. Sixth Schedule along je haladak ke Sixth Schedule along kipu ke lahenlo tribal area, tribal area along pulo tangte tribal atumsi ahemphu longle sitame. Lasi longle ahemphu sitame ilitum apotsi longle sita ilitumsi ajar kheti ajar le klem sitame ilitum ining kang pensi klem longpo. Hau la thoi general atum lapu kali. Lake ilitum tribal atum anvetji. Ladak ilitum Sixth Schedule along ketok do Songbidhan along. Lasi ilitum kacharli ahin ba sakori ahin pusita tribal area ke lake tribal aphansi panongpi apotsi sakori sita lake ilitum tribal atumsi longchot nangji pu haladak ilitum Songbidhan alo along tame ketok do. Lasi MAC sitame ba tribal atumsi thurlongchotji haladak ketok do. Lapen hala vote kejok pusitame lake ilitum tribal atumsi joklongchotji pu la tribal area along ke lasonsi haladak na kemention pon do. Lasi halahai aron ilitum cheselamlo pulo tangte la tribal area along anke tribal aphan anke tribal atum lo. Lake kaprek atum ke ilitum along nangchodun un-elo, nangthakdun un-elo. Bonta ilitum aron cheselam nangji. Lasi lahai kamatha pen ajoksi nelitum Duarbagori APHLC team pen abangke, non aphong abangke, Sir J I Kathar MP chetoidun pen pehaidunte lahai akam pachun unji pusi nelitum ningthe. Lasi la kadokave opposition party de, APHLC pen bat det aparty aphan an tame nelitum ahin pen choningri. Non aphong ke alangliphan le ilitum toidunlo pulo tangte ilitum kadokave ilitum akemang lapen ilitum along aron kedo ason an tame ilitum si chiphem phulongpo lapen ilitum si longpo. Lahenlo. Lasi neli ahin pen kachiningri ke lahenlo, kaprek kaprek aparty sitame non ke ilitum kachelang selet nangji apor kalilo, ilitum kachingrum nangji apor lo, lasi la kadokave aphan tame chiningri parpiklo, ningthelo nanglitum anta. Non aphong abangke APHLC, Sir J I Kathar aphansi cherap chetodunsi, pehaidunsi ilitum Karbi Anglong tribal atum akemang an pachunpo pusi ningthe parpiklo. Lapen ako nangtum aphan ako kachiningri thu ke lahenlo. La je non ilitum APHLC Duarbagori along kedobom lapen komane komane atum aning arlo kamatha, ne tame je APHLC alongsi non ke cherap chetodunpo pu atum aphan an tame neli ahin pen chiningridunlo, alangtum sitame nangbar pen kadokave ilitum rong rup kadokave kachinine, kethekthe kerere atum along damsi anuttin aphan tame pathek nangpo, pare nangpo. Ilitum ke lahenlo, kilu atum aphan kepalu nangnelo, kilu atum aphan kepareji aphansi ilitum a-Sir J I Kathar aphan ilitum pehai nangji pu anuttin sitame akematha dam ke lahenlo. Lasi neli ningje-olo je pini a-press meet kehang alamthe ke lahenlo. Nelitum Duarbagori along sitame ko-an apor ahut sitame MAC ta ilitum along dolo. Je kedamtang kechengsi ke ilitum a-MAC lo, je council along det abang ke ilitum a-sir lo, Raidang Ingti. Alangli pen ajoksi pini ilitum 242A ta pachetoklo. Lapen alangli pen ajok kam keme klemsi pini arni an tame ilitum Karbi Anglong along je ilitum ajakong, Sixth Schedule ajakong, 244A ilitum Hemprek chehang longbom ke alangli pen ajoklo. Lason thakthaksi ilitum along MAC dolang, Raidang Ingti adun ke Singdot Terang. Alangli sitame alom apor ke ilitum along MAC nangmandunlo. Lapen aphi Dhoniram Teron, alangli sitame ladak Duarbagori along ningkan kep an ke alangli sitame MAC nangmandunlo. Lapen aphi AICC pen nangchesongsi Benting Terang, alangli sitame MAC lo. Lapen aparta ave, lapen aphi Roton Ingti, lapen aphi Richard Tokbi. Jo alanglitum an aphan sitame neli ahin pen choningri ke lalo. Kedamtang kedamtang alam la kadokave ilitum mathathe ra, kevangji apor an ilitum isipet pen ilitum Karbi Anglong kosonsi kepaprang pon thekji ma, bang bang a-state ason ilitum ta state kelong pen Karbi akhei kachingthurdun thekji, inglong aso kachingthurdun thekji, la kadokave alanglitum sitame kamatha pen nelitum akemang, mate kangte ilitum, nelitum APHLC pen akemang, la kadokave along nangpachunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lasi neli ningje-olo, kachinghon akorte lapen angjir atum, nelitum chesong rapet lapen Duarbagori arat do-an aphan, Karbi Anglong NC Hills arat do-an aphan APHLC akardom pisi neli lamthe la-ansi ingtonkoklo, kardom. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.